Kơkuh kơ ayŏng adơi amet wa. Hmư̆ dôm tơlơi kâo hiăp anai, brơi kơ ană Jrai ƀai ta hmư̆. Huĭ tơlơi djơ̆, gih mă tŭ. Huĭ tơlơi ƀu djơ̆, gih mă glŏm lŏn sang ih, tŭ mơ̆n kâo hmâo laĭ ôh. Hmư̆ kơ laĭ hă. Ơ ayŏng adơi, hlak ai. Ƀing gih anai kơnang ƀu plơi hmâo tơlơi tơnap tap biă mă yơh. Ană Jrai ƀai ta anai lŏn tơnah ƀiă tơ̆ng abih yơh. Hiư̆m gih tơña lĕ, gơ̆ rơmă bruă yơh. Čim sang anŏ gih yơh. Gih anăm ngă ang ang mă đih nao, đa plơi anŭn tŭl bui arăng gơ̆. Prăk pă gih tơ̆ng kla arăng gơ̆. Giŏng anŭn kâo mă laĭ ôh, anai dơ̆ng, dăm, kra. Ñăm pai kơtang biă mă yơh. Măt pai ih la rơ̆k djŏp. Ih sang ia djŏp. Yua kiă pơ̆n hmâo djŏp. Yua kiă pơ̆n bui djŏp. Teh pơ̆n nŭ djŏp. Hmâo lu tơlơi kơ tơnap tap biă mă yơh. Nem, kâo laĭ kơ ƀing gih. Kâo tha anai kâo ƀiă hmâo 70 thŭn wai ƀing gih dŏ thua kâo mă nem gih anai ngă hơget anai. Tơl tơl ƀu klui ngă hơget. Gơ̆ ria mă bruă, čim sang anŏ gih. Ih lăng amĭ ama gih đưm. Čim gih, rong gih. Mơ̆ng anet kruh rong. Sa boh sang anŏ lĕ, hmâo mơ̆n rơma năm čô ană. Ñu tơgơ̆ mă bruă đôč. Gih anai dah mui ngui kra, ngui tăm gih anai tơl tơl, lŏng ngui anai rong ană gih pơnăm gih anai kơ anai. Ngui kleh, ngui kleh ană gih ñu mă rong pap krap anŭn. Klâo čô ană, sa čô ană gih rong pơnăm anŭn, anai tơ̆ng dŏ dih, dŏ kai, dơ̆ng gih anai ƀâo krâo gih anai. Lah, ƀing gih anai dŏ sang kơ anai, ñăm pai wĕ, ñăm pai kơ anai. Ngă klă biă, ñu mă gih mă gleh, gih ngă ang ang mă ôh. Kâo đa đei lĕ kŏ kơ ñu. Mơ̆ng hrơi anai, truh tơdơi. Ƀing gih gơ̆ ria mă bruă yơh. Anăm sôm khăn gih ôh. Anăm krŭp boh gih kơ sing ôh. Pap amĭ ama gih tha mă bruă gih mă dŏ ngă klă biă anai. Ƀu hmâo prăk gih ngă ang ang mă jơphŏt kling kloñ. Mơ̆r mơ̆r ƀô̆ gih ngă kơdơ̆n anai. Ră yang sô kôm ih, arăng ngă gih anai ngă klă biă. Dăm yơh, kra yơh, kơ̆n gơ̆ mă bruă. Dŏ sang ngă hơget, lah ngă hơget, ƀơ̆ng hơget, ƀơ̆ng ih arăng ngă. Ha. Pap amĭ ama gih tha anŭn. Mơ̆ng hrơi anai truh tơdơi gih gơ̆ ria mă bruă yơh. Nao pơ Sài Gòn thâo, nao pơ Bình Dương thâo, nao pơ Đà Nẵng thâo, leng thâo. Mă bruă Yuan thâo, thâo lĕ. Anŭn lĕ gih hmâo prăk kơ ba ƀĕ kơ amĭ kơ ƀơ̆ng ƀĕ djơ̆. Amĭ kơ tha wĕn ta thăng bum anŭn. Jŏn nao pơ thâo bat wĕn gih ngă klă biă. Gih nao pơ tih kơ leng thâo. Gih čô kiă tăm arăng gih čô ngui kra arăng glan si nao hiu ayŏng adơi gih. Gih hmư̆ kơ laĭ ôh, đa đei lĕ kŏ kơ ñu. Ta sa wơ̆t tơ̆ng kơ Mơ̆ kơ ka prŏng na đăm nai, ha wing pă čing anai. Anai ha lăng lĕ kơ mơi na đăm, yua sâu mơi tai Ha klai lĕ kơ mơi ƀô na wơi đăm, ha git ča lĕ mơi na ngi wơi. Sum mơi ha đa lĕ pơ ñu wơi đăm sum ao ha ngă lĕ ču. Đa wơi đa yai. Ča kăn